February ni 12 dam taka min hruai thlengtu Lalpa hnena lawmthu um rawh se. Tawpna hun chu. Tin, a hnetu apiang le a tawp thlenga ka thiltihte pawmtu apiang, chu mite chu hnamte chunga thu ka neihtir ang. Thupuan bung 2 chang 26. Daniela bu hian hun thim lai hrilhlawknaa ni 1260 peng khat chungchang heti hian a sawi. Chuti chungin ni tam tak chhungin anni chu khandaih te, meialh te, saltanna te le rawkral tein an tlu ang, tiin. Dik tak chuan hun thim chhung khan heta sawi ang hian mi maktaduai tel chu rawng takin khandaih hmanga thah an nih bakah meialh tih angin a nung chunga hal hlum an ni bawk. Anni chu mana nghaisak le a bak pawha tih an ni a. Mahse, hetah hian hun buaithlak kara beiseina thu a fingate zinga ṭhenkhatte chuan anmahni tifai tur le tithianghlim tur le tivar turin an tluk phah ang. Tawpna hun thleng pawhin hun ruata a la nih fo avangin tih thu chu sawi a ni. Mi rinawmte thihnaa an tluk mek laiin Krista erawh chuan anni chuan an hneh a, a tawp thlengin thiltihte chu an vawng si a, a ti a ni. A tawrhna zawng zawngte chu Pathianin thil ṭhaah a chantir a, chutiang chu keini pawh min la tihsak ang. Kan rinna chu fiah a ni thei e, mahse, thil ṭha lo ber le thuk ber pawhin a sawi nghing thei lo. Tichuan kan Pathian hmaa intulutin tihthianghlim le tihvar kan ni ang. Chu bakah Kristan he tihduhdahna hi a rei dawn lo tih min tiam a, tawpna a la awm dawn a ni. Daniela'n ni 1260 hrilhlawknaa inlarnaa a hmuh thupui chu a tawpna tur kha a ni. Tawpna hun tih te, hun ruat tih te hman fo a ni a. Chang 35-na chuan hrilhlawkna tawpna tur sawi nan hman a ni. Tichuan tawpna hun chu ni 1260 hrilhlawkna tawpna hun, hun thim tawpna, Pope thuneihna tawpna anga sawi a ni. Chu tawpna kum 1798-a Napoleon-a'n Pope a man khan a lo thleng ta a. Kum rei vak lo chhung chu Roman Catholic Kohhran kha ding chhuak leh rih lo tur a ni. Mahse, Daniela'n Pope-in rawng taka ro a relna tawpna a hrilh lawk ang khan Krista lo kal lehna a tawpna tur chu tiamsak kan ni a. Chutih hunah chuan nunrawnna te, phuba lakna te leh bumna hmanga rorelna a tawp tawh ang a. Pathian mite chuan Krista, Lalte Lal zara hnamte chunga thuneihna an chang tawh ang. Remna Lalfa, harsatna ka tawh laiin mi lenpui ang che. Huat ka nih laiin i hmangaihnain min hre reng la, ka tluk pawhin nang ka kianga min kaitho turin awm reng ang che. Ngaithlatu zawng zawngte Lalpan malsawm vek cheu rawh se.